Á hverju morgni förum við saman í göngutúr. Við höfum gert það síðustu 20 árin, sama hvernig viðrar. Stundum spjöllum við tíman og veginn, okkur virðist aldrei skorta umræðefni. En stundum göngum við bara í þögn og njótum félagsskapar hvort annars. Maður veit aldrei hvað lífið færir manni, en það eitthvert öryggi því að vita að allir okkar dagar byrja eins. Eða það heldum við.